Ih, kent asmi qqareɣ di lycée. D axeṣṣar. Teqqareḍ? Ih. Asmi qqareɣ, tura xeddmeɣ kan tura, mačči qqareɣ. Anda teqqareḍ? Anwa lycée? Lycée isem-is. Université. Lycée kan isem-is, mbeɛd, mačči staxren, nekk kan i d-ittaxren, mačči zeɛma. Ad tesweḍ waman? Ah, non, saḥit, ṛwiɣ. Akken efk-as i tella tzuct-a, cwiya. Ah, terwiḍ, tenna-yi-d tseqsi, tenna-yi-d, terwiḍ, tenna-yi-d, sukker keččini, aql-ik tfewwḍeḍ ɣef yelha. Ya? Di lycée, lakul, mbeɛd acu yeḍran? Mačči d lbis wagi? Awa, mačči neɣ wagi. Awa. Teǧǧa kan d lbis wama txemma, nekk sigar ṭṭaqa ara dduɣ. Akken ad tesweḍ. Tarwast. Ah, semmeḍ-it ma, ah, semmeḍ. Ǧǧet-n kan d yan, tasi. Dduɣ ar ṭṭaq, ma yella win yetqelliqen ḥaǧa, sǧeɣ amkan ad iddu netta. Wa d nekk. Sǧeɣ ar ṭṭaq ad iddu. Ḥaṣil. Gzem-as xelṣeɣ même amkan. Anwa amkan? Amkan, ad s-xelṣeɣ, nekk ad ixelṣen. Nekki. Day, ur zmireɣ ad xelṣeɣ. Aywa. Xelṣ iman-ik. Ah? Da, bixir, ncallah, d acu? Ma bɣiḍ kan ad tesweḍ aman, iǧa, bɣiḍ ad tesweḍ aman. Ah, ma necrabx. Ha? Ma necrabx. Tessehra kan. Seg yella ubeḥri sagi. Ah, si ḥna, ha? Bɣiḍ kan, ha? Oh, oh, muqel, muqel, muqel. Ncallah. Atga. Ba, ba, ba. Ah, mačči d netta, jamais, jamais kul d-iɛeddi netta yakk. Ataya, ataya. Ah, waxat. Ruḥ ma bɣiḍ ad tedduḍ keččini, nekk, mbeɛd ad nruḥ ar nekkini. Ak, ax ad tesweḍ, ma mecc, ax ad tesweḍ. Ah, ad awḍeɣ akken ad d-awiɣ gazuz neɣ d jus neɣ. Ǧerḍ, ǧerḍ dayek. Ǧerḍ dayek. Yillu. Amek akka yillu-k? Yillu. Amek akka yillu, amek akka dayek? Ar côté-nni. Iban, iban, tmeqqar iman deg côté, ax ad trekbeḍ, keččini teqleb ar yiwet, netta. Ur ttqellib ara, ur ttqellib ara, nekk uḥwaǧeɣ ad tqelbeḍ. Ad tfehmeḍ. Bon, keččini mačči d problème. Nekk ara yeṭṭfen la responsabilité fell-ak, nekk ara k-izewǧen. Uf, aya. Nekk ara k-izewǧen. Dayen. Imi tagi ǧǧitt kan, kan tranquille. Ruḥ d wata di sin ad terwi ddiɛ. Ǧǧitt nekk i yeqleb ar yiwet, neqleb yiwet i tǧiratin-im, neɣ netta weltma, aya weltma-s xalti. Tiens, je sais plus, les problèmes toujours. Ay teqleb kan yiwet di lǧiran. Ma nruḥ. Truḥ ara. Ur ttruḥu ara. Bon, Ah, kan a mademoiselle. Ah, ça va. C'est bien, tu dis que c'est pas une jour, attends. Ruḥ ad tawiḍ s axxam. Ruḥ ad tawiḍ s axxam. Seg ṣṣbeḥ ad tnuzuḍ. Eh, seg ṣṣbeḥ d taneggarut. Iwa, nekk seg ṣṣbeḥ qqimeɣ dagi.